Bangladec monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no fela. Forai gile ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Toi nam diyé de ki, Maroyar dain nam, Muslim Akrempa Gung Apui. Motolob Inglicot hoito saile, Violence Muslim Brotherhood. Violence gore de, hórafi gore de, Musolmanor dai ókkolor fati eriya. Buijjó né? Nam keén cúndor gorí diyé só. Maijjó fatiye, fatiye gom no lage de yíanolla, tuli diyé Musolmanor uore hóraf nam. Hoito saidde yían. Te ebar yíanolla buli Mog bagi aiyé hoilla zulum ókkol gorér. Añáráro egana guccí asé Lombossoror mazé. Hondilla zulum ókkol gorér. Ematta báfi só, tuáñrar duara. Hodún maincé zulum hár. Hóbor foódde no onora? Etolla hoito saidde endilla hórafi ham yían no goijjó, fata fati goraiba félai dógoi tuáñra Mogor fedor bútore. Buijjó né? Toi dua gorí, Allaye dase báiware bála uddoti gile jonnotor mazé dahil gorí douk. Toi dusára nomboror hóbor óilde, Western News ziyán asé, yíanor mazé yó gella háilla añárar Musolman ókkolore dase, Bangladecor hókumote zeto dóilla dai ókkol asé, itarare dase, Bangladecor hókumot, DGFI, endilla dóilla bodóilla dase hókumotor maincé añárar Ruáingga ókkolore training dedde Arkanor mazé Mog bagire maribólla bóli. Eén hoiyóre zeto dóilla Mogor midiya asé, zeto dóilla Hindur midiya asé, beggúnor mazé lekér. Te onoráttu mehénot gorá foribó, zuab ókkol endilla zaga ba zagat onoráttu tuliyóre diya foribó. Boi táile honó noóibo. Te endilla military hókumotor 4 bosóror mazé dase marar mazé, maijjé de ere 4 bosóror bútore Cámrenor mazé manúic beggúne milai 1000 foijjonto moijjé eén hoddúa. Te endilla Arkanor mazé Saitwe ziyán niki asé cóor yíanor mazé hókumote aziya 3 taríkor mazé zimmadar ókkol bodoli félar hoódde military hókumote. Kiyólla maramari ar iyó doromoró soler hísabe zimmadar ókkol bodoli féler, eén hoiyóre bicí lamba gorí leikké. Endilla Bormar decóitta ókkol 178 zonoré dase Singapur ziyán niki dec asé yíanor mazé e decóitta bóli hoiyóre dase mani loiyé bóli hoi Singapuror dase hóboror mazé elan goijjé. Te endilla arókkan lekédde Arkanor mazé ehón, Arkan Perene ziyán niki Yakan Biyene hoó yían eriya. Yíanor mazé ehón dabai ocúdor bicí dase homi ói giyé goi, bicí duk far. Eén hoiyóre lamba gorí leikké. Toi bad baki aró kessú Ruáingga báiyain ókkole ere Bangladecor mazé añárar tinnúa sairgúa fati ettefak óiye de honó hamor mazé no aijjó. Eddúror mazé uddúa añárar buzé de báiyain ókkol, activist hoilé hoó, buzé de báiyain hoilé hoó, itará yíanoré fosón no gorér. Ettefak ói faijjé de aijjó, Arkanot zai no faré beggún. Giyé de íba to marat asé. Arkanottú uiththé de íba Arkanor mazé ham gorát asé. Ettefak óiye de honó aijjó Arkanot zai no faré ekkán. Dusára nomboror mazé siríf ettefak ói maramari no der de yíanor mazé añárar activist hoilé hoó, buzóiya manúic hoilé hoó, ínottú ferecani ói giyé goi. Sisirani dóri giyé goi, ocánti ai giyé goi. Hondilla hondilla hotá ókkol lamadde WhatsApp group or mazé. Hóde ítarar hóde strong body nái. ARNO, zibá niki Ruáinggar leader maroiyar party asé, Nurus Salam eriya, ítarar party zibá asé, ibá hóde bicí strong body, ítarar hóde nolor, itará hóde bicí strong de, hóde ziín RSO de, ARSA, baade de asé, ARA asé, itaráttu hóde strong illa asé, mani guardian nái hoitó saádde eri, strong body mani guardian nái hoitó saádde eri. Afsus, tuáñrattú yián cánti no lagedde niki? Tuáñrar kitab mela foredde né? Tuáñra yar age strong body loiyóre 1919 or mazé, 1986 or mazé, 1988 or mazé, Bangladecor mazé tuáñrare kúla mela gorí diyíl de ottór mazé, zedún Ruáingar fuain loila, ítarar nam, ítarar dóronir nam, ítarar maar dóronir nam uddúa Bormar militarir hátor mazé, immigration-or hátor mazé di feçáila de, íin niki strong body tuáñrar kitab ekkána gorí millí diya. Tuáñra hoitó saádde ki, ya tinnúa sairgúa ettefak óiye de íin de asé, ítara military loi hát asé. Military hoilé mari faribó de, hóde iín niki ham gorí, hóde iín ham gorí faribó né, hoto dilla elzam ókkol lagor, hoto tor elzam ókkol lagor. Toi tuáñra goijjíla de ottór mazé, añí itará gom, itará hóraf hoi tarif gorí de no, tuáñrar kitabottú kini kini kúli de. Cótor mazé 1% kúli de. Dóronir nam só military de immigration or hátor mazé dila din keén óibo? Koumor fuaindóre de asé, Arkanor mazé larái goráibo hoiyóre, baade de héttu tiañ há háiyóre de asé, baricá zoro boiyóre tuáñrar mazé lamai di, koumor fuain beggún dóngco gorí félai diya keén óibo? Fara fara tuáñrar fous ókkol, military ye, MI ye dóri dóri anar mazé fúat diyé de, iín keén óibo? Tuáñra beci zano yá niki? Tuáñra zeçé baijjó éçe ekkuare dóngco óiba. Yían hoitó saidde baikká gorí, ar lamma no hoiyúm. Yátolla tuáñraré tuáñra beci salak buli no thaijjó. Yá zibá asé, íba beci cúndor gorí óre ham gorér. Añárar buzá mutafek. Tuáñrar buzá zibá niki asé, íba de asé expire generation ói giyói tuáñrar gín buzá. Yá ziín niki nuwa generation ókkole buzíbo, ín tuáñrattú aré becók bála buzíbo. Becók idea yó zane ítara tuáñrattú aré. Hétolla tuáñraré tuáñra beci salak buli no thaijjó. Buijjó né? Tuáñrattú aré salak yá nuwa generation or mazé zun fuain ókkol aiccé, duniyar mazé un tuáñrattú aré salak. Yían duniyar hár kitabor mazé leká asé. Buijjó né? Salak beci no thaijjó. Te endilla attack gorí gorí clip ókkol no lamaiyó. Baade de asé matár mazé sul nái, ekkán né naki diyan. Íte yó de asé hoór hóde Mog bagiye hóde tuáñra musolman ókkole no maittá buli tuáñraré no maittó, noóile añáráre hondilla ador gorér. Uçá fun basaibólla dáiyoré Amerika foóñiccós goi. Tui de asé Mog bagir tarif gorór yá uddúa. Nam dóri hoitó córom lager dúa. Keén keén maincór fuain. Hondilla de asé Mog bagir de asé lal fua boniyoré de asé hotá ókkol social mediar mazé lamor. Maa bafe éilla éilla hotá ókkol lamailé hoilla dua fadde no né? Yá tuáñra éilla bura hotá lamaiba, tuáñrar maa baf bála accíl. Maincé de asé no buzé de bái, ende galali gorér ebar. Te hoçé foré tuáñrar maa bafor uore zargói, kintu tuáñrar maa baf bála accíl. Yían beggúne zane. Hétolla éilla golot golot hotá ókkol no lamaiyó. Mog hoó de íba aziyar ducmon no añárar. Ziín Rohingyar high quality, high level or, high active person ziín niki accíl, high moloi ókkol accíl quality ola, iín uggúare Arkanot táito diyé né begairotor fuain ókkol? Mog bagiye tuáñra no maittá buli no maittá hoódde unoré hoóidde. Beggúnoré baad de soñsai diba hone Moge. 1942 or mazé Mog kalahaçi hoi koumoré gof hoódde begairotor fuain or, Mog kalahaçi no, Rohingyar haçi haçi tol banaiyé de fattór killat. Añár nanaró fara, Lombóissor hoóde yían. Aijó asé añár fuu. Haçi haçi honnót honnót tol maijjé de aijó sobut asé. Hone haitté de, Moge haitté de. Briticor hátiyar Mogoré dil de. Begairot ól aijó Mogor tarif, torofdari goródde, Mog loi milódde. Moge Arkanor mazé, Mondur mazé, Busidongor mazé, aijjar hóbor. APN News or mazé beci lamba gorí leikké, farattú niyeli zaibólla hátiyar dóriyoré hoi oral diyé de Mondur mazé. Endilla Busidongor elakar mazé zedún fara asé, aijja 8-9 macor ekkán farar mazé musolman zaito no der, Mogor de Hindure zaito der. Iín sogó no dehós niki begairotor fuain ól, Mogor tarif goródde aijó. Corom no lage, behaiya ókkol? Yótolla dua gorí, mor báiyain, hás gorí onora Arkan Rohingya Salvation Armyr zimmadar ókkololla, endilla army báiyaindolla, Arkan Rohingya Salvation Armyr ítaralla beca beci dua goríba. Allaye zodi ítarare honó biyaram diyé zodi gile, Allaye biyaramore cefa goríbolla dua goríba. Ítarar hóiyatore lamba gorí dibolla dua goríba. Fottí uggwá Rohingyaye ítarare Allaye musibotottú basaibolla dua goríba. Allaye ítarare lorair mazé Rohingya koumor hókolla buli, Allaye hár thaimor mazé zitaibolla buli dua goríba. Te alhamdulillah, hár thaime thaime ítara mukabela gorát asé. Onora zinottu egana guccí asó, onora hóbor for. Toi dusra nomboror kilip, mor báiyain, mazorot hári diya foijjé, bizi ói gelam etolla. Toi ziyán foto tulí onorar muntu gella hailla óite. Ar Rohingyar mastor ókkol gasór agar mazé uçíyore hondilla cúndor gorí háñci háñci foto maijjé só. Ar nisottú dehódde foto, ziyán Mog koum maiyafuain morotfuain, iín ódde mastor ókkola. Aziya ítara fura decíttar hók beggín fai baade, cótkara 95% asé Bormar hókumote ítarare asé hókumotor hamor mazé diyé. Baujud yó aziya ítara ki gorér, zan diyóre, mastor ítara zetodilla zat asé eriya Mogor bútore, beggúne asé zan diyóre nizor mani Mogor dec banaibálla buli hoiyóre kucíc gorér, zan der, maramari gorér, hár uggúa partir loi, onorá dekór. Te kintu Ruáinggare 1942 óite dóriyóre rasta rasta gorí felaiyé, haçi haçi tol tol. Hók sára, hoñs sára, tos sára, zobin sára, les sára, beggín mani dhoilla bodhoilla gorí felaiyé. Ruáingga koumor uggúa kabel mastor moloi Arkanor zobinot táito no de. Endilla 2016 mazé aiyóre, aijja 8 bosór dára Bangladecór kemot telfalor tole golai aijjé. Éçe yó de asé, mastor moloi ókkol hondilla kúci kúci goríyóre gasór agat boi boi fotó maredde onorá só. Añáráttu córom asé né náki nái? Toi hóboror gonzi mazé becórom beháiya Ruáingga hoiyóre leikké de yían borabor né náki noó só. Bad baki lamba gorí leikké onorá fori só, añára de asé Ruáingga ókkol aksoriyot ehón Bangladecór rifuzi kemor mazé, toi zodi añára endilla endilla gorí gorí táki de óile añárár hók añára faiyum né, Arkane añáráre sar. Te endilla zodi añáráttu Arkanor zobin lage de óile añáráttu beggún ettefak ettehad óiyoré de asé tíya foribó, endilla de asé Arkanot de asé wafes hók loiyóre za foredde óile, añárar rait lagedde óile, añára beggúnottú horé za foribó, laráir moidanor mazé zaiyóre larái gora foribó. Añárar zobinottú añáráre beca beci zorurot óiye, endilla hoiyóre beci lamba gorí leikké. Toi bad baki onorá mastor moloi ókkol zin kemor mazé aijja 8 bosór dára duk for, zulum hór, endilla zobinot táki baade uddúa, endilla zagat tákiyoré uddúa, onorá thaim faile mottor ki goró? Duniyar muúntu ekkená gorí niyeli senda fora goró. Honó uggúa de asé dhoóñr miting titing óile de asé uzot uzot do. Eddúra onorár pawar, eddúra onorár de asé bol, eddúra onorár demaka. Aijja Mog koume ki goré só. Báfo mor báiyain, leikké de ín de asé, onorá ziín mastor báiyain ókkol asó, onorálla leikké, onorá cúndor gorí detailor sáte fori zaiyó. Córom lager mottú leká yían foitté. Te endilla dusára nomboror hóbor óilde, ziyán niki yar age tinnán but de asé, dhoóñr dhoóñr de asé, saman ókkolor Rengunottú aiyédde butore Mog bagi dóijjil, úntu de asé ziyán yar age eri di félail, baade ekkán raái dil, dhoilla bodhoilla but yíanoré elzam ókkol lagail. Baujud yó mojbur óiyoré de asé aijja 3 taríkor din but, 3 nomboror but yíanot de asé Mog bagi eri di félaiyé hoddé eriya, Bangladecór bordarttú dóijjil de yían. Aijja 3 tarík, 3 tarík Februari 2025, onorár muúntu kessú hóbor loiyóre házir óiyum. Foila sátor mazé Indiyar hókumot hórafire fosón goré de, Indiyar hókumote de asé Mog bagi zibá niki AA asé, íbaré Indiyar de asé Tripura ziyán niki asé, trene yíanor mazé de asé Mog koum ziín asé, iínoré de asé training ókkol der. Toi iínor bidiyo ar de asé kessú leká loiyóre onorár muúntu házir goijjóm. Bidiyor mazé onorá dekódde ín TikTokor mazé Mog bagiye tuillé de bidiyo eriya. Toi Mog koumoré Indiyar hókumote ki dedde, training dedde, Arkanor musolman maribálla de, Rakhine trene hoó de yíanoré Mogor dec banaibálla buli training dedde. Hone Indiyar de asé hórafire fosón goré de hókumot íba eriya. Toi bad baki ín de asé tuli ana foredde kiyólla hoité gile, onorá yó beca beci share goríba. Kessú Ruáingga báiyaindór de asé, zendilla añára Ruáingga hotár mazé gal gune beng moro hoó de, beng zodi no mati táile Moge hái no faittó. Moge zaiyóre sel mariyóre dóri no faittó, bengoré hái no faittó. Te étolla hoó de gal gune beng more. Yá yó de asé, arekkán mesal asé, Borma hotár mazé. Fadde cáliyan we maca, kre cáliyan no maca. Buzón né? Toi hotá hoitó saidde mor báiyain, onorá tó buzó ar ki hoitó saidde. Óiya noóiya gal no maijjó. Ei gal iín maronor duara aijja añára beca beci báiyaindóttu de asé iín loiyóre tension gora forer. Iín loiyóre dhoilla bodhoilla hóbor ókkolóre bana forer, dhoilla bodhoilla zaga ókkolor mazé juab ókkol beca beci báiyaindóttu diya forer. Kiyólla kessú Ruáinggar obuz báiyainde, buzé de báiyain yá toba obuz báiyain social mediar mazé ziín noó iín loiyóre de asé gal mare. Añára nize fúinni, hoóde Bangladecór mazé, kemor mazé, en en gorádde, hókumote en en gorádde, e hoto dhoilla gal ókkol maijjé de. Buijjó né? Tétolla hoitó saidde, onorá éilla gal marone, aijja de asé, zeto dhoilla Mogor midiya asé, zeto dhoilla Hindu ókkolór midiya asé, Aziya dase Bangladecór ódde Ruáingar fiçór uore becikkán dhoóñr elzam loi loiyóre dase banai banai hóbor ókkolóre tular mazé asé. Te yíanor mazé hás gorí añárar mastor báiyaindor, timor báiyain ókkolór dase beca beci cúkuriya, onora beca beci mehénnot gorór, zuab ókkol dor. Toi bad baki nizottú ekkán post tullíya, gella hailla óite, hoibálla cómoi no fai. Hodún dase Mog bagir maiyafuain morotfuaindor fothú, ar kessú dase Ruáingar mastor ókkol, mastoror sara hoilé hoó, mastoror só hoilé hoó, profesar hoilé hoó, dhoóñr dhoóñr mastor, gaa gusse dhoóñr dhoóñr mastor hoilé hoó. Te ítara Bangladecór kemor mazé sóori faiyé hísafe kúci gorí gasár agar uore uçíyore dase fothú mariyore duniyare dahár. Indiyar hókumot hórafire fosón goré de, Indiyar hókumote dase Mog bagi zibá niki AA asé, íbare Indiyar dase Tripura ziyán niki asé, trene yíanor mazé dase Mog koum ziín asé, iínoré dase training ókkol der. Toi iínor bidiyo ar dase kessú leká loiyóre onorár muúntu házir goijjóm. Bidiyor mazé onorá dekóddin TikTokor mazé Mog bagiye tuillé de bidiyo eriya. Toi Mog koumoré Indiyar hókumote ki dedde, training dedde, Arkanor musolman maribálla de, Rakáin Trene hoó de yíanoré Mogor dec banaibálla bóli training dedde. Hone Indiyar dase hórafire fosón goré de hókumot íba eriya. Toi bad baki iín dase tuli ana foredde kiyólla hoité gile, onorá yó beca beci share goríba. Kessú Ruáinga báiyaindor dase, zendilla añára Ruáinga hotár mazé gal gune beng moro hoó de, beng zodi no mati táile Moge hái no faittó. Moge zaiyóre sel mariyóre dóri no faittó, bengoré hái no faittó. Te étolla hoó de gal gune beng more. Yá yó dase arekkán mesal asé Borma hotár mazé. Fadde cáliyan we maca, kre cáliyan no maca. Buzón né? Toi hotá hoitó saidde mor báiyain, onorá to buzór ar ki hoitó saidde. Óiya noóiya gal no maijjó. Te gal iín maronor duara aziya añára beca beci báiyaindottu dase iín loiyóre tension gora forer. Iín loiyóre dhoilla bodhoilla hóbor ókkolóre bana forer, dhoilla bodhoilla zaga ókkolor mazé zuab ókkol beca beci báiyaindottu diya forer. Kiyólla kessú Ruáingar obuz báiyain de, buzé de báiyain yátoba obuz báiyain social mediar mazé ziín noó iín loiyóre dase gal mare. Añára nize fúinni, hoó de Bangladecór mazé, kemor mazé, en en gorádde, hókumote en en gorádde, e hoto dhoilla gal ókkol maijjé de. Buijjó né? Tétolla hoitó saidde onorá éilla gal marone, aziya dase, zeto dhoilla Mogor midiya asé, zeto dhoilla Hindu ókkolór midiya asé, aziya dase Bangladecór ódde Ruáingar fiçór uore becikkán dhoóñr elzam loi loiyóre dase banai banai hóbor ókkolóre tular mazé asé. Te yíanor mazé hás gorí añárar mastor báiyaindor, timor báiyain ókkolór dase beca beci cúkuriya, onorá beca beci mehénnot gorór, zuab ókkol dor. Toi bad baki nizottú ekkán post tullíya, gella hailla óite, hoibálla cómoi no fai. Hodún dase Mog bagir maiyafuain morotfuaindor fothú, ar kessú dase Ruáingar mastor ókkol, mastoror sara hoilé hoó, mastoror só hoilé hoó, profesar hoilé hoó, dhoóñr dhoóñr mastor, gaa gusse dhoóñr dhoóñr mastor hoilé hoó. Te ítara Bangladecór kemor mazé sóori faiyé hísafe kúci gorí gasár agar uore uçíyore dase fothú mariyóre duniyare dahár. Toi ítara thaim faile fottór ki goré? 3 nombóror kilip. Ziyán niki gella hailla foóru onorá gurúfor mazé beca beci deikkó, bidiyo ekkán loiyóre dase, fothú loiyóre dase duñraiyé. Uggúa Ruáingare dase, Ruáinga fathi ókkole haçi félaiyé, dol ói kufai kufai. Te onorá ere kilip diyan duñraiyé fúañti deikkó, fúinno. Dhoilla bodhoilla elzam ókkol lagaiyé. Toi yíanoré dase yá Mogottú beci gom óiye. Toi háñzaiyóre dase Mog bagi ókkole Arkan Bey Newsor mazé Mog bagir midiyat háñzaiyóre fiyas mosolla di tuillé berúa. Toi ziyán niki Mamra cóor asé, yíanor mazé lekédde Mamra cóoror Musolman fara, Lama Musolman farar óucóre mu bóle íba. Íte dase hóram maincór átor mazé mara háiye. Lama Musolman fara mani yían Lomboissor eriya. Moge nam diyé dé Lama bóli hoiyóre, Lama bóli. Toi mara háiye de íbar nam óilde Mongsing. Musolmanor nam ki nam hone óibo? Toi bafor nam óiye de U Mongla, maar nam bóle Nu Begom. Nur Begom no ki hoito no fari, Mog hoito Borma koume de Mog koume, añárar musolmanor nam zedin duniyair mazé leké beggín to golot. Kiyólla? Añárar musolmanor nam zin asé ín Arobir mazé, asoliyotor mazé. Asolor mazé añárar nam beggín Arobir mazé. Te hétolla Mog koume, Borma koume añárar nam zedin leké, beggín onora cúndor gorí de, demak diyére soód óite gile beggín golot leké. Toi hár bái ókkol dua goríba. Toi inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Januarir 1 tarikor din, azinna 7ta baze 30 minitor mazé maijjé de eriya. Saat duanor mazé bóle. Musolmanor dai diyé de maijjé de ibar nam ki nam hoór na Moge? Fúni só goi abar. Muslim Akremba Gung Apuye bóle.